سلام دوستان عزیز، روزی همتون بخیر و شادی باشد. خوش آمدید به کانال اویلوی. ما امروز خیلی که میبینید بلوگ را از نمیخیل بیرون آغاز کردنیم، برای اون که بیرون هوای تازه، هوای بهاری، برف و آب شده ایستادن. بسیاری برف و آب شده است، هوای عجیب. گفتم کمتر از می هوای نووسیبیرسک شما رو با خبر کنم. بینید که طرفای ما بهار شده ایستاده از سیبیری. ما در آنجا یه اکه در آواز کرده ایستاده است، معلوم نیست البته در کامیرا. انا میخیل دخترا خیریت که برفای ما هم آب میشتستن. لیکن همین نووسیبیرسک یک عجایبی دارد که اول برفای بلند یک روز میبینی که برفو تیز ترکک آب شده، با آزی برفو نیمکالا آب شده که کو با کمتر دیگر یک سر میخواست که همه جا سبز شده است، یک باره میشد. من فکر میکنم که وقتی همی بهار اینجا تگی زمین تایوری میبیند، لیکن تگی برف با می ایستن سر کشته نمیتوانند سبزه ها. وقتی که می برف ها کمتر که آب که شد در سر میبرورن. در اینجا باشد من با ریسپتی مادرجانم انا خیلی یک نمود پیراشکی با گروخ و کارتوشکا تیار میکنم برای افطار. انا خیلی کارتوشکا و گروخ رو در آب با نمک میجوشونیم تا ملایم شده تیار شدنش. و در اینجا باشد خمیرش رو تیار میکنم. برای خمیرش با ما 500 گرم آرد، یک قاشق نمک و 250 میلی لیتر آب جوش آماده ایستاده خمیر رو تیار کردم. تا دم گرفتن خمیر انا خیلی یک تا پیروگ مانیک با شکلاد تیار میکنیم. انا خیلی 3 دانه تخم رو لط میزنم و با آن شکر، آرد، مانیک، روغن، رزرخلیتل و وانیلین رو همراه کرده خمیر تیار میکنم و با درون خمیرمان شکلاتی سیاه رو و زوشنی سیاه رو مایده کرده میریزم. بعد تیار شدن خمیر و در تفتان 50 مینوت یعنی دقیقه به درجه 150 گرادوس میپزم.
дар ин ҷо бошад. То пухтани пирог пирашкиамонро тайёр мекунем. ман дар ин ҷо нахӯд яъне гарох ва картошкаро қима карда бо пиёзи тафтода омехта кардам ва хамирро ба ду сволат ҷудо карда тунук кардам. акнун мепечонем ва албатта ба дарунаш чёрни перец ва намак ҳамроҳ кардам. чӣ хеле ки дида истодед, анам хеле мепечонем. пирашкиҳоро бовар кунед, ин пирашки ҳам қадар болаззат аст, аҷоиб мебӯяд. акнун пирашкиҳоро ба равғани тасбон дар алюминиума пухта мегирем. чӣ хеле ки дида истодед. ман хеле як тарафош ки зард шуд, тарафи дигарашро ҳам мемонем то ин ки зардча шавад ва мегирем. ростика ман пирашкиро он қадар сурхашро нағз намебинам, ҳамин зардча шавад бас барои ман. ана ҳамаи пирашкиҳоро пухта тамом кардам. хело ҳам хрустяши, ҳам хело болаззат омад. ана пироги мо ҳам тайёр шуд. дарунашам бинед чӣ хеле пухта аст. бурида нишон медиҳам дарунашро. аҷоибам хеле резона ки нағз омадааст. мулоим мана бинед чӣ хеле хушрӯй пухтааст. дар ин ҷо бошад як намуд салати осон барои ифтор тайёр мекунам. барои салати мо колбаса яъне ҳасиб, бодиринг, майонез ва ҷворӣ дар кор аст, яъне кукуруз. чӣ хеле ки дида истодаед, ман ҳасибро дарозроя реза кардам. бодирингро низ ҳамин хел реза мекунем ва кукурузро ҳамроҳ намуда майонез рехта ҳамаи маҳсулотамонро бо ҳам омехта мекунем. салати бо лаззати мо тайёр мешавад. ростига ба ин салат сир ҳам меандохтем мешуд, лекин ман ин дафъа сир нарехтам. шумо ҳам метавонед бо ҳамин маҳсулоти кам ва дастрас ҳамин хел салатро тайёр кунед. хело болаззат аст. ана салати бо лаззати мо ҳам тайёр шуд. акнун тез тез дастархонро рост мекунем то ин ки то вақти ифтор ҳама чиз омода бошад.
хайр дӯстон, то видеоҳои оянда.